Morasutta puriṭaṃ bodhisaṃ parinibbutam morayoniyaṃ yena taṃ vihitarakaṃ mahāsattaṃ vuṇissara. Sirasā vā yamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavisābhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavisābhāsaṃ tejasā kotha vihatemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavisābhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavisābhāsaṃ tejasā kotha vihatemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ.